اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. البديع حضرة النبي المصطفى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وأصحابه الكرام وصحبه الواحد صدق الكتاب مختصص الكتاب أبو عيسى الترمذي وإلى الشيخ محمد سعد وعمل مولى زكريا إلى أوي مشايخنا ووالدينا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وقرابتنا وجيراننا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعيد درجتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Nawaina ta'alluma wa ta'lim, tazakwa wa tazkir, nafa'ul intifa' wal istifadah, wal hasa 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa du'a ila al-huda ibtigha'an li mardatillah wa qurbihi wa thawabihi. Amin Allahumma amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas segala nikmat-nikmat yang telah Allah berikan kepada kita, sehingga pada malam hari ini kita kembali hadir di dalam majlis ilmu, yakni mendengarkan akan hadis-hadis baginda Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di dalam majlis ini, Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa memandang kita dengan pandangan kasih sayangnya, dicurahkan rahmat dan barakahnya, diampunkan segala dosa-dosa dan kesalahan kita yang telah lalu maupun yang akan datang. Mudah-mudahan juga Allah panjangkan umur kita di dalam taat ibadah kepadanya, disehatkan badan kita, dibersihkan hati kita, dimurahkan rezeki kita, dimudahkan segala urusan-urusan kita, dijauhkan daripada bala dan musibah, serta dikabulkan segala hajat-hajat kita dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam juga kita haturkan kepada junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat beliau dan pengikut beliau sampai akhir zaman. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, melanjutkan daripada hadis kita
melanjutkan daripada ta'lim kita, yakni halaman 74 atau hadis yang ke-44. Qala muhaddits rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumi fid dharain amin. An Jabir bin Sumara radhiyallahu anhu yaqul kana muazzinu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yumhilu fala yuqimu hatta idza ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad kharaja aqama as-salata hina yarahu. Hadis yang diriwayatkan daripada Sayyidina Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu yaqul, beliau berkata, kana muazzinu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yumhilu fala yuqim. Kata beliau, muazzin baginda Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau melihat fala yuqimu, setelah muazzin baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam azan, Sayyidina Jabir bin Samurah melihat bahwasanya muazzin Nabi tiada qamat. Hatta idza ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad kharaja, sampai baginda Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar daripada rumah beliau, baru muazzin beliau berdiri, yakni melaksanakan iqamah. Aqama as-salata hina yarahu, yakni qamatlah ia akan sembahyang waktu melihat akan baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam keluar daripada rumah. Maka di dalam hadis ini memberikan dua keterangan kepada kita. Yang pertama, bahwasanya iqamah itu dilaksanakan menunggu akan perintah atau isyarat daripada imam. Beda kalau muazzin ingin melakukan azan. Maka muazzin yang ingin melakukan azan, beliau memiliki hak mutlak akan azannya tanpa menunggu akan perintah imam atau isyarat daripada imam. Tapi dengan catatan bahwasanya bagi Bilal itu, bagi muazzin itu alim masalah waktu azan. Kalau zaman dulu alim melihat daripada peredaran waktu, kapan waktu subuh, kapan waktu zuhur, kapan waktu asar, maghrib, isya. Kalau sekarang mungkin kita mengikut daripada jam, ijtihad dengan peredaran waktu jam yang kita ikuti. Mengikuti akan jam itu dilihat juga, jangan asal kebiasaan udah bunyi alarmnya masuk atau azan baru azan, jangan. Mesti dia alim tentang waktu sholat dan sesuai tidak di jamnya dengan keadaan peredaran waktu. Kalau sudah sesuai, nah silakan. Khawatir settingannya kelajuan kan? Atau mungkin dalam beda ajan dulu, padahal waktu belum masuk. Ditakuni kenapa jadi ajan? Jam sudah berbunyi padahal kelajuan. Atau kelambatan juga, kenapa jadi belum ajan? Belum lagi jamnya. Nah, berarti berpatokan di jam. Alim bagi muazzin itu mengetahui waktu, peredaran waktu itu.
disesuaikan lawan jam yang ada. Baik masalah sholat aja, mun masalah buka puasa, pas ajan berdahulu, maka kawan ini anak menyuap sudah. Sekali mendengar azan aja tertakut sudah iscampo. Nah ya Allah, kasihan nang kawan. Nah, maka azan itu memang hak mutlak bagi muazin. Nah, tapi dengan catatan muazin tadi alim tentang waktu. Adapun iqamah maka itu menjadi keputusan daripada imam. Imam memberikan isyarat atau imam memberikan perintah kepada muazin untuk iqamah. Jangan mentang-mentang muazin lalu seolah-olah berhak untuk iqamah. Lah. Tapi menunggu akan isyarat atau perintah daripada imam. Nah, sebagaimana hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bahwasanya muazzin Nabi fala yuqim kada qamat, sampai baginda Nabi keluar daripada rumah beliau merupakan isyarat bahwa baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam siap untuk melakukan sholat dan menjadi imam. Maka berdirilah sahabat baginda Nabi selaku muazzin untuk melaksanakan iqamah. Maka begitu pula kita, bahwasanya ketika datang imam atau imam memberikan isyarat atau memberikan perintah, maka berdirilah bagi muazzin tadi untuk melaksanakan iqamah. Kemudian lagi keterangan yang kedua daripada hadis ini, bahwasanya para ulama mengatakan kapan waktu berdiri sholat, ketika muazzin, ketika Bilal ini melaksanakan iqamah. Maka dikatakan oleh para ulama bahwasanya mazhab al-Imam Syafi'i itu tidak akan berdiri melakukan sholat terkecuali iqamah itu selesai. Itu al-Imam Syafi'i. Jadi selesai dulu nih, sampai apa? Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Doa, sudah doa diri. Persiapan untuk melaksanakan sholat nih Imam Syafi'i. Adapun daripada Imam Abu Hanifah, kapan mereka itu berdiri untuk persiapan sholat? yakni ketika bunyi kalimat hayya 'alas sholati hayya 'alal falah, berdiri. Qad qamatis sholatu qad qamatis sholat. Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah. Itu ketika bunyi kalimat hayya 'alas sholat, ini mazhab Imam Abu Hanifah di persiapan sholat. Nah, kemudian daripada mazhab Imam Ahmad bin Hanbal, beliau berdiri ketika kalimat qad qamatis shalah. Ketika bila mengatakan qad qamatis shalah, qad qamatis shalah, nah, itu letak kesunahannya. Adapun Imam Malik bebas, mau di awal, mau di tengah, mau di akhir, silahkan. Nah, ini yang masih kental belum diet daerah hulu sungai ini. Daerah hulu sungai itu kita pernah sholat Jumat daerah hulu sungai masjid. Jadi ketika itu qamat nih, Bilal nih qamat. Sampai di hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah enggak ada yang diri. Sampai di qad qamatis shalah, qad qamatis shalah, satu masjid ada yang diri. Sampai selesai la ilaha illallah, enggak ada yang diri. Selesai doa. Setelah selesai doa, imam diri. Ketika imam diri, semua jamaah itu dari ujung ke ujung diri. Sebab adabnya bagi makmum itu tidak akan berdiri kecuali imam berdiri. Adabnya, jangan imam masih berduduk, makmum berdiri. Jahil dengan ilmu agama. Nah, jadi walau misalkan selesai qamat tapi imam belum berdiri, kita jangan tempat berdiri, hadiri imam dulu, hanya berdiri. Maka daripada hadis ini kita dapatkan dua keterangan. Yang pertama, bahwasanya iqamah itu dilaksanakan menunggu isyarah atau menunggu perintah daripada imam. Yang kedua,
kita bahwasanya kapan waktu berdiri ingin mendirikan sholat ketika kalimat iqamah. Yang pertama Imam Syafi'i selesai iqamah. Yang kedua Imam Abu Hanifah ketika kalimat hayya 'alas shalah. Adapun Imam Ahmad bin Hanbal ketika qad qamatus shalah. Adapun Imam Malik bebas dari awal atau akhir atau tengah atau akhir. Khalas, selesai masalah hadis ini. Kemudian lagi telah datang satu hadis daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita yang diriwayatkan daripada Ali bin Umar anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna bilalan la yu'adhdhinu bilailin fakulu washrabu hatta tasma'u ta'dhina bani ummi maktum. Diriwayatkan daripada Sayyidina Ibnu Umar. Ini salah satu sahabat baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Beliau Ibnu Umar, anak Sayyidina Umar bin Khattab. Nama beliau adalah Sayyidina Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Beliau termasuk nomor 2 periwayat hadis yang banyak daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Yang kedua adalah Ibnu Umar. Beliau meriwayatkan kurang lebih 2630 hadis. Ini periwayat yang banyak daripada Sayyidina Abu Hurairah dan Sayyidina Ibnu Umar, Sayyidina Abdullah bin Umar, termasuk silsilah zahabiyah namanya. Kalau di dalam hadis itu silsilah hadis keemasan, memiliki jalur yang emas yang kuat daripada Sayyidina Ibnu Umar. Beliau ini memiliki hubungan yang dekat dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam karena beliau ini adik iparnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kakak Sidin kawin lawan Nabi, yakni anak Sayyidina Umar bin Khattab. Jadi dekat, mulai lagi kecil Sidin sudah dekat lawan Nabi. Dan Sayyidina Abdullah bin Umar ini terkenal beliau paling kuat ittiba dengan Nabi, paling kuat. Sidin itu kalau melihat gerak-gerik Nabi dan bagaimana hal ehwal Nabi dan bagaimana apa yang diucapkan Nabi, Sidin ini yang paling banyak menuruti seperti apa Nabi. Sidin ini paling kuat ittiba. Kecintaan beliau kepada Nabi itu luar biasa. yakni Sayyidina Abdullah bin Umar. Mulai kekanakan sudah Sidin dibawa oleh Abah Sidin, yakni Sayyidina Umar bin Khattab, untuk selalu dekat dengan Nabi. Beliau mulai anak-anak kuat untuk jihad. Usia 13 tahun hendak mengumpat jihad perang Badar, ditolak oleh Nabi. Usia 14 tahun hendak mengumpat perang Uhud, ditolak oleh Nabi. Usia 15 sudah dewasa, ikut perang Khandaq, diizinkan Nabi. Beliau alimnya luar biasa. Di zaman Khalifah Sayyidina Utsman bin Affan ditawari menjadi qadhi, beliau tolak. Ada pun Sidin jadi qadhi. Orang ramai berpolitik, Sidin ada pun berpolitik. Dipaksa Sidin menjadi qadhi, dipaksa Sidin untuk menjadi pemimpin. Kata beliau, aku dengar hadis baginda Nabi SAW bahwa hakim itu, orang yang menegakkan keadilan itu, sebagian di neraka, sebagian di surga. Takutan Sidin, kadang pun luar biasa beliau ini. Nah, beliau meriwayatkan hadis baginda Nabi SAW. Kata beliau, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Kata beliau, sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna Bilalan la yu'azzinu bilailin. Bahwasanya Bilal malam-malam azan. Sayyidina Bilal ini malam-malam azan. Lalu kata baginda, fakulu washrabu, terus saja buhan kalian makan, terus saja kalian minum, hatta tasma'u ta'zina ibni ummi maktum, sampai kalian mendengar daripada
Ibnu Ummi Maktum azan. Nah, berarti ada 2 kali azan nih. Yang pertama azan kalau di Mekah itu Madinah itu sekitar jam 3-an, jam 4-an tuh azan. Kemudian itu azannya Sayyidina Bilal bin Rabah. Nah, kata Nabi kalau dengar azan di malam-malam nih kayak gitu, maka kata baginda fakulu wasyrabu. Terus saja kalian makan, terus saja minum. Artinya kalau lagi sahur, terus saja makan, terus saja minum. Hatta tasma'u, sampai kalian mendengar ta'zin Nabi Ummi Maktum, kalian mendengar azan Ummi Maktum. Yakni azannya Ummi Maktum ini azan ketika fajar, terbit fajar, yakni ketika azan subuh. Nah, di dalam hadis ini menceritakan kepada kita ada 2 azan. Kemudian juga menceritakan bahwasanya ada 2 muazzin Nabi, dan berbagai macam lagi yang akan insyaallah kita terangkan daripada hadis yang singkat ini, tetapi memiliki 7 keterangan yang insyaallah akan menjelaskan. Mudah-mudahan dengan hadis yang kita dengar pada malam hari ini dengan waktu yang singkat bermanfaat bagi kita dan dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendengarkan hadis-hadis selanjutnya. Karena orang yang mendengarkan hadis Nabi didoakan oleh Nabi wajahnya itu berseri-seri. Nah, wajahnya itu senantiasa gembira, senang. Orang yang ketujuh mendengarkan hadis bagi dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan manfaat bagi kita, mudah-mudahan dapat kita amalkan, dan mudah-mudahan kita diwafaqkan dalam keadaan husnul khatimah fi khairin wa rafin wa afiyah. Akhirul kalam, Allah minta maaf apabila ada salah dan khilaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim.